I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga. Kauara ia, kauara ia. Kauara ia ngā kōrero, kauara ia ngā wānanga, kauara ia ki te ati tupua, kauara ia ki te ati tawhito. Ka matitikura te ware o te motu, i ui ai a Ranginui e tū nei, i ui ai a Papatūānuku e takoto nei, ka puta ki te wai ao, ki te ao mārama, he ao mārama. Ka mārama rā te titiro o te manu nei a te korimako i tēnei wā, ki ngā au o waho. Ka kōtiutiu, ka tīoriori ngā kupu o tōna ngutu. Ka ruiaruia atu rā ki a koutou, ki te unga kua waiparirau nei, arā, kua mūrere atu rā ki te ao wairua. Koutou kei te kāhui mate kua wehe atu nei i tēnei wā, tēnei ngā roimata ka eke Tēnei ngā kupu ka tuku ki a koutou. Oki ake rā ki tua atua o te pae, arā, o te pae o ngā rangi ki tua atu oki o tāwauwau. Kia tae atu rā koutou ki te au mātangi reira, ki reira koutou takoto mai ai, moe mai ai. Nō reira rarau mai rā i roto i te āhuru o te ao wairua, ko koutou rā ki a koutou, waiora ko te unga ora ki konei. tū ai, kawe mai ai te rākau i waihongia mai ai e koutou. Oti anō ka tauri ake rā ko te au o ngā mihi o tō tātou manu ki ngā maunga tū te ao tū te pō, puta noa uri taiāwioio i te ao. Tēnā rawa atu rā koutou kei ngā maunga, kei ngā awa, kei ngā awa kāpuni, oti anō kei ngā wai īrerenga kura puta noa, ngā puna, ngā manga, ngā roto. Tēnei rā te tuku atu nei o Taranaki maunga i āna mihi ki runga i a koutou katoa. Tatū anō rā ki ngā papa taurikura, ki ngā marae tuaʻu, oti anō ki ngā au kāinga, karanga mai koutou. E ngā iwi, ngā apū, ngā kārangarangatanga kua tūonoono mai nei tēnei wā, tēnei ka mihi, Tēnei ka mihi. Tēnā tātou te āhuatanga ki ngā taonga i waiho mai ai e kui mā e koro mā, hei oranga mō tātou. Hei kawe, hei arahi, oti anō hei tohutohu mai i a tātou i te ara kōkiri whakamua. Nā runga i tērā kai ngā pūkōrero, kai ngā ware wānanga, kai ngā ware kōrero puta noa puta noa tēnā koutou. Tēnā koutou e waiwāhi mai nei ki tēnei wānanga pupuke te wānanga i tēnei wā. Tēnā koutou kua tae noa mai ki te whakarongo iti mai. Koutou kua tae noa mai ki te whakarongo roa mai. Koutou kua tae mai ki te ngaungau. Oti anō ki te kai i ngā kai kei mua i a tātou kei roto i te kono nei. Ana nau mai rā. Nau mai rā i tō nui, nau mai rā i tō rahi. Ko ngā ua o roto, mā koutou nō e wāwā, e kore wāwā rānei. Ko au te, tonu tēnei ko tā koutou mōkai e tū ake nei, e tū ake nei i te maau tonu o tēnei ware. E ara tēnei ware nōku, engari nō tātou katoa. Nō reira, nua, nau mai, nau mai, nui mai rā, ana ki wānanga tahi ai tātou. Nā runga i tērā e wai ake nei a e whakataukī kōkē kōrero, ā, nō roto tonu i te kāinga o Aotea, ā, tae noa ake rā ki ētehi o ngā kōrero mō tētehi taonga o te ao Māori ka kōrerotia, ā, ka mutu a ētehi hononga ki te iwi o, o te iwi o Taranaki, ngā iwi o Taranaki ki roto i te ware tapu o Ngāpuhi. Ka mutu e kōrero. Nā Pouroto Ngaropo, tērā o ngā uri o Mātaatua, e kōrero ana mō te ao karakia. Ā, mutu ana, ana ko Ruakere Hond rāua ko Gerard Albert e kōrero ana mō ētehi kaupapa e āngai pū ana ki a, ki a Taranaki, ki a Wanganui, oti anō ki Pariaka. Ā, te mutunga mai, he pao anō tāku, oti anō e tauparapara anō. Koia tēnei, ā, kua whakaraupapatia ake e au i tēnei wā, ko te wā anga ana ki ngā ua kei roto i te puku o tō tātou ware e tū nei. Oti anō e wai ake nei i tēnei wā, ko tērā o tātou wanaunga i a Mo'i Āpou, uri o Ngāreuru ki tai, ā. Ā, ka tū ake i tēnei wā, kei a ia ngā waka mahuki me ngā waka mārama e pā ana ki tētehi waka tauki. Nā runga i tērā e Mo'i, kei a koe te wā, ka tukuna atu te wāhanga ki a koe me te maara anō, ko te korimako o Taranaki tēnei, 94 tāwaru te iarere. Whakataukī, whakawai, whakatauākī, pepeha, kīwaha, kīrehu, anei ngā kōrero tuku iho. Ko te kōrero tuku iho i te rangi nei, ko tēnei. Ko au te taupā, kīhai i puawai aku moemoeā, e Mo'i, i a au te nako o tēnei o ngā kōrero. E pēnei ana te kōrero, kāti rawa te tangata te whakaiti i a ia tonu ki te whakatūtuki i āna nei mahi. Kei pōhēhē mai a ia, ana, e kore take nei nōna ki te whakatūtuki i ana mahi katoa, ka riro tērā āhuatanga ki runga ki a ia, Wau te taupā, kīhai puawai aku moemoeā. Ngā kōrero tuku iho whakamāua kia tīna. Ō iʻo, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Koia, koia e Mo'i, āna ka tika rā, ka tika rā, ā, tō waka mārama, tō waka takoto i tēnei o ngā waka taukī kōrero. Ko au te taupā, kīhai puawai aku moemoeā. E hoki aku māra ki te tangata nāna tonu i waianga, nāna i wakaī mai i tēnei o ngā waka taukī kōrero, arā ko tērā o ngā pāpā a Te Rangiti'i Taupārae. Toʻunga a no roto i a Wanganui rāua ko Taranaki. He tangata tērā i poipoia e ōna mātua, ā, ka noho mai ko ia te uitiki o te kī, te waka niko o te kupu, ā, i te wā i a ia. Nō reira, e mahara kau ake ana rā te ngākau tapatahi ki a Te Rangitiitauupārae i tēnei wā. Nāna tēnei, nāna tēnei kōrero, ko au te taupā kīhai puawai aku moemoeā. Nā, i āta kōrero māua mō tēnei o ngā waka tauki i te wā i a ia e ora ana, ana ka noho tahi māua i te pokapū o Wanganui tonu. Ka rongo au, ka rongo tuatahi au i tēnei waka tauki me puta mai nei i a ia, i a, i a Rangitihi tonu, te koroeke nei. Nā, ko tāna mai ki a au, Ā, te take i waiangatia mai e ia ko te tauparapara nei e aro atu ana ki te unga tamariki, otirā anō ki te unga e, e noho noa ana, e kimi uara i ana, e kimi whakamārama ana, ā, e kimi māramatanga ana. Nā runga i tērā, ana, ka whakaaro ake a ia, oh, e aha hoki e kōrero tupua, e kōrero tupuna, hei o ou, hei tuku, hei arahi, hei manaaki ake i te unga e kimi ana, ana i te māramatanga. Ka tahi. Ka rua, mō, mō ngā tāngata katoa e kimi māramatanga ana. Me te kī Āna, tika tonu te kōrero. Ko ngā mahi ka mahia e te tangata, ko ngā mahi kāre e eke nei i te tangata, kāre e tutuki rānei i a ia, kei a ia te tikanga. Kei a ia te tikanga. Ehara i te mea ko ngā tāmitanga o te ao, ehara i te mea ko te kore pūtea, ehara i te mea ko te kore mōhiotanga, engari ko tōu ake mana. E kōrero ana tēnei mō te mana tangata kai roto i te tangata kai te tangata. E taea ana e ia ahakoa e aha te mea kai mua i a ia, e ahakoa e aha te ia ia, ahakoa e aha tērā e koro, ā, e korongangia ana e ia. Arā, e ngana, nō, me ngana rā te tangata, ā, ko ia tonu te taupā. E, e ārai tērā te taupā, e ārai ana, ko koe tonu kei te ārai i tō uarai. Ehara nā tētehi atu, kāre taea te whakapae atu, oh, nā mea au i pēnei ai, engari ko koe tonu. Ahakoa tēnei kōrero kei te mōhiotia e te tangata, ahakoa Māori mai a wai mai rānei, engari ko tēnei hei arai ki maara, ki akiaki, ai whakakipakipa, ai whakatenatena ake i a tātou aere ake nei, aere ake nei. Nō reira, ko ia rā tērā ko te kōrero, ko au te taupā. Ana, ko koe tonu ko te tangata, ko au tonu ko te tangata, ā, kei a au te mana, te kaha rānei, e taea e au te nuku whakamua, ā, whakamuri, awe anō, ā, ko, ko ea, ko ea te wāhi, ana, Kei a tātou tonu tērā, kei te tangata. Nō reira ka noho mai ko tēnei kōrero hei kōrero, hei tāūū mō tātou. Ka noho mai ko tēnei kōrero hei whakamaara i a tātou, hoi nō hei akiaki, hei mauri ora mō tātou haere ake nei i tēnei ao. Nō reira e koro kei te rangiti i taʻu pārae, tēnei tonu rā i runga i aku kupu e maara ake ana ki a koe, tēnā rawa atu rā koe e koro, te wai o mai nei, Ā tēnei o ngā maramara taonga hei taonga i kāhui ake rā i a tātou, ana e kōkiri whakamua ake nei. Oti anō e te iwi e wai ake nei i tēnei wā, he kōrero mō te taonga nei mō te tokotoko, ana. E kōrero ana au mō te tokotoko me tōna kunenga mai ki te ao, ētehi tātai kōrero e pā ana ki te tokotoko, me ētehi kōrero mō te tokotoko e te iwi e, kia mau tonu mai Ko te korimako o Taranaki tēnei, 98 tāwaru te iarere, pupuke te wānanga, e pupuke ake nei, e pupuke ake nei, pupuke ake nei, tēnā rā tātou, kia mau tonu mai. Ā, koia koia e tātou mā kei tēnei wā kia pēnei rawa te kōrero. E wehi tō te rangi, e wehi tō te whenua, otiia anō ko te wehi o te kupu o te kōrero, ā, kai runga, kai raro, kai roto, kai waho e i e. Koia rā tērā ko te kī atu o ngā kōra i tāpiri ake ki te kupu, ana e aro atu ana rā ki tēnei taonga ki te tokotoko kōrero. Koia tērā. Otiia anō koia tēnei te tokotoko kua kawea mai nei e au. He tokotoko e nuku, he tokotoko e rangi. Ēnei te toko kei te ao tūroa, tūroa noa atu rā ki te wai ao, ki te ao mārama, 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 tā a tū o te rangi. Wēno rā, ko te tokotoko. Ko te tokotoko tētehi taonga i ahu mai ai ōna kāwai i te rangi ikitia i te rangi ā-painga. I puta mai ai tēnei taonga i a Ranginui e tū nei i a Papatūānuku e takoto nei. Ko te atua. Ko te atua o te tokotoko koia ko Tāne-ma-uta, otirā anō ko Tāne-tokorangi. I te wā i tokona ai a Ranginui ki runga a Papatūānuku ki raro ka whakawehe a ngā mātua, ā, ngā mātua o Tāne, ana a Ranginui ki runga, ko Papatūānuku ki raro. Ka puta mai rā ko Tāne Tokorangi. Koia tērā, ko Tāne Tokorangi i mau ki tāna toki tapu ki te āwhiorangi, ana ka tapa ia ngā wariwari o te rangi rāua ko te whenua, ana ka tahi, ana ka kīia mai a ia, ana ko Tāne Tokorangi a ia. Nō reira, ko te tokotoko i ahu mai i a Tāne Tokorangi tonu. Ā, ko Tāne Tokorangi te atua. Nā, ka kite ake i te ōunutanga ā, o tērā kōrero e pā ana ki a Tāne Tokorangi, ā, e rite tonu ana ki te tokotoko e tautoko ana i te tangata i a ia e wikoi ana, i a ia e tū ana, nē, hei amo, hei tautoko, ā, hei tokotoko ake i a ia, nā, arā, hei tautoko. Ko te tautoko. Nō reira, ko ia tēnei ko te atua, ana o te tokotoko, ana ko Tāne Tokorangi. Ana ka kite koe i te tōtika o te anga o te tokotoko, a koia rā tērā, ana ko taua atua anō e tautoko ake ana i a koe, e te puna kōrero, e te pūkākā, i a koe ka tū ki ngā marae, i a koe ka tū rānei ki te ware, e tū ana a te kaupapa, ana ka tū ake rā koe me tō tokotoko. Nō reira, ko te tokotoko tuatahi ake e tautoko ake ana i te tangata me āna kōrero. E oki ake ana rā tērā ki a Tāne Tokorangi, ka tahi. Ka rua, ā, ko te rite hoki te tokotoko ki tētehi peka rākau. Ko te peka rākau tērā, ā, ko te, ko te kaikōrero, tama tāne, koia te manu kōrero. Nō reira, ka noho mai tēnei a te tokotoko hei tauranga mōna, hei wā i noho mōna, hei wā i wānanga mōna. Ana, ka noho mai ko te rākau tonu hei tautoko atu i te manu, ā, ko te rite tērā ki te tautoko a te tokotoko i te manu kōrero. Nō reira, koia tēnei ko te tau, ko te tokotoko me ana kōrero. E hoki atu ana ara ki te ao atua, e hoki atu ana ki a Tāne Tokorangi, otiia anō e hoki atu ana otirā ana ki te ao o te manu. Ana ko te unga ka mau i te tokotoko tuatahi me tino mārama ki te kōrero. Me toa, me ree ki te kōrero. Ā, te tērā tangata. Kātahi, ā, e ai ki ngā waka akoranga i ō mai ki a au, ko te tangata, ā, e mau ana i te tokotoko, ko ia te tangata i mōhio, āta mōhio nei ki te mau taiaa, ki te mau tewatewa, ki te mau patu. Nō reira, koinei te taumata i kō atu o te taiaa o te patu. Ana, ka mutu, ka āhua koroeketia te tangata, ana, ka, ka mau, ā, ka riro i a ia ko te tokotoko. Ana, ko te tokotoko ai ui atu i a ia. Nō reira, ko ngā kōkiri me ngā nekeneke anga o te tokotoko, ko aua kōkiri me aua nekeneke anga o te taiaa o te whatu o te tewa tewa. Ā, bueno, tērā, tērā. Me te mea nei, ā, i runga i tērā āhuatanga, ā, me, e, e kōkiritanga anō tō te tokotoko. Ā, me te mea, i te mea, kei te kite ake e ari te mea e taurite rawa ana te tokotoko, ana ki, ā, ki, ki te taiaa, ki te tewatewa rānei. Arā ōna rerekētanga. Nō reira, e kōkiritanga anō o te tokotoko, ā, ki roto i a Taranaki Wanganui, E āhei ana te tokotoko ki te uru ki roto i te ware. Ā, i ētehi iwi, ā, kāre e whakaaetia ana. Ka waiho atu ki waho. Engari i ētehi iwi, ā, ngā iwi kua kite ake nei au, ā, o te kāinga nei, o Taranaki rāua ko Wanganui, ā, ka taea anōtia. Engari kāre mō te tarapekepeke, ā, ki roto i te ware. Ko te tarapekepeke, ā, ka waiho atu rā ērā āhuatanga ki waho ki runga tonu i te marae. Nō reira, koia rā tērā a ētehi whakamauki, ētehi whakamārama kau, ā, mō tēnei taonga, mō te tokotoko. Nō reira, hei tautoko ake rā i a tātou e te iwi e, koia tēnei pupuke te wānanga, te korimako o Taranaki e tautoko ake nei i te wānanga 94, tāwaru, te iarere, mauri ora ki a tātou, e wai ake nei ko te hononga, me ētehi hononga me kī, arā, o ngā iwi o roto i a Taranaki ki te ware tapu o Ngāpuhi. Te koia tērā te kaupapa kōrero te wai ake nei. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata, mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. A kāti ake, mariringaru mararangaru te ahau atu nei, te kakau o taku oe, te kakau o taku oe. E wai ake nei e tātou mā koia tēnei a ko te wā i e kōrero ana mō ētehi hononga o Taranaki ki ētehi atu iwi o te motu. Ana ko wai te iwi ko wiriwiria mai e au i tēnei wā hei wānanga hei tuku kōrero, otiia anō koia tērā ko te ware tapu o Ngāpuhi. Ko te ware tapu o Ngāpuhi. Nā, kia oki nei au i roto i ngā kōrero a Taranaki e nui ngā hononga, ā, ki tēnei o ngā iwi. Nā runga i tērā, ka tika kia mihi, kia tūngau ake rā, ā, ko te, ko te ngākau ki a koutou katoa te ware tapu o Ngāpuhi. Tēnā koutou Ngāpuhi nui tonu. Ā, kia oki nei au ki te tupuna nei, ā, i mua te taenga mai o ngā waka nā Taranaki ēnei kōrero. I mua te taenga mai o ngā waka a mai i a Tawhitinui, Tawhitiroa, Tawhitipāmamao, ana ka tau mai tērā ia e te iwi i te noho kē ki runga i tēnei whenua, arā, te paparoa i Awaiti nei, arā, Te Ika-a-Māui. Ko te paparoa i Awaiti tētehi o ngā ingoa tawhito rawa, arā, mō Te Ika-a-Māui e takoto nei. Ā, kia whirinaki atu au ki te tupu nei, nei ki Te Awanuiārangi. Nā, ko Te Awanuiārangi rāua ko Rauru ana e tuakana taina. Ko Te Awanuiārangi te taina. Nā, ko Te Awanuiārangi tērā i whānau mai, otirā anō i tupu mai, i Kaputerangi, e ai ngā kōrero. Ana, i roto i te takiwā o Mātaatua. Nā, i te wā i a ia, ā, ko ia tētehi o ngā tino take tupuna o Taranaki i tae tuatahi atu rā ki roto i a Ngāpuhi noho ai. Ā, nō reira ko ia, i ngā ua roa tana noho i reira, whakatupu tamariki mō tētehi wā ki reira. Ana, nō reira, nā runga i tērā i a au ka titiro atu ki ngā whakapapa, ā, me te mea nei ko tēnei tupuna a, a Te Awanuiārangi, ā, i konei, ā, i mua noa o te taenga mai a o ngā waka i ngā moutere, ā, koia tērā i noho tuatahi mai ai a ki roto i a Ngāpuhi. Kāre anō a Ngāpuhi ki Ngāpuhi i tērā wā. Ā, kāre anō a ērā tupuna kia eke mai. a ki whānau mai rānei. Nō reira, koirā tētehi o ngā hononga ko Te Awanuiārangi me tana noho atu ki reira. Ā, ka mutu ko te wāanga ki a Kupe. I te ūnga atu o Kupe ana ki ngā tainga o te okianga waka poukarakia rāua ko tōna hoa wahine, ā, i a Kuramarotini. Ana, koirā tētehi o ngā wā i tau ai nui ai rāua. Ana ka waihongia mai ko ngā uri ki reira. Oti anō rā ko te wāanga ki a Kupe, ā, i roto i te, te wā i konei e ia, ana i Aotearoa nei, ana i tae ake hoki ai ki roto i a Pātea. Ā, i tae hoki ai ki ēti atu wāanga o roto o Taranaki, tae noa ki Wanganui. Ana, ka tukuna mai ko āna uri, ko tēti o ngā uri o tērā, ā, o tērā tupuna i tukuna mai, ana ko Kurareia, he wahine. Ka moe ki te tangata whenua o Ngā Rauru me Ngāti Ruanui. Ana, kua noho mai ko ia tētehi o ngā hononga. Ā, me te mea ko ia hoki te tupuna o Nuku, o Nukutawhiti, tērā tupuna rongonui o roto i te whare tapu o Ngāpuhi. Ā, ka mutu, ko tae noa atu rā ki te wāanga ki a Rāiri, tana ūnga, tana nohonga, tana matenga mai, ā, ki roto i te māraki o Taranaki. Ana, koia tērā kei te awa o Waiaua, ā, weno kei tērā takiwā a Ngāti Rāiri tae noa mai ki tēnei rā. Ana, kei roto i ngā kārangarangatanga o, o tērā takiwā. Nō reira, koia nei ngā hononga, ā, e hono ai a Taranaki, ana, ki te ware tapu o Ngāpuhi. Tae noa rā ki ngā hononga waimuri, ngā hononga i roto i ngā tau waimuri, ā, tae noa rā ki tēnei wā, ana, ā, e noho tonu nei, e noho tonu nei, ana ko te taura here, ko te taura whanaunga, ā, i waenganui i a tātou, ko te iwi o Ngāpuhi. Nō reira, koia tērā, ā, i oki ake rā i ēnei kōrero ka tika, arā, ki te wā, ana, ā, i a Te Awanuiārangi, Ā, ngā whakatupuranga muri mai ki a Kupe, ngā whakatupuranga muri mai ki a Rāhiri. Ana, kāre e kore kei te mōhio kē koutou, ā, e ngā iwi, ā, ki ētehi atu hononga. Engari ko te mea nui, ā, ko ia tēnei e pai ere nei, koia tonu tēnei e pai ere nei i a tātou. Te Korimako o Taranaki e kōrero whakapapa ana i tēnei wā, 94 tāwaru te iarere e mihi kau atu nei ki te uta ki te tai. Nō reira koutou e te mauri, ā, kei ngā mauri tāngata uri noa, tēnā rawa atu koutou. Ko te wāhanga e wai ake nei i tēnei wā, arā, koia tērā ko Pouroto Ngaropo, o Mātaatua, Ngāti Awa, me ōna karanga ta, me Ngā Puhi hoki, ā, nō reira hoki a Pouroto, e kōrero ana mō te taonga nei, ā, mō te karakia. Nā runga i tērā, ā, anei a Pouroto e te tau whanaunga, ā, māu rā ngā kōrero i tēnei wā, kei a koe, ā, te tokotoko hei kawe ake i ngā kōrero e pou e, e pou e, e ruku ki roto, Pouroto, kei a koe te kupu. Kāti Pouroto, e tangata kaha koe ki te takutaku, ki te tuku i ngā karakia, i ngā karakia tawhito, iti noa i ngā ruruku, ana ki ngā atua. I tupu pērā mai koe? Kia ora, e Rauru mō tēnā pātai. Ka hoki ngā whakaaro i te wā i tae mai ai te rongopai ki tēnei motu. Nō te tau 1835 te tau, arā ko te mihingare, ko Hāmiora e mōhiotia nei, koinā te tīmatatanga mai o te whakatōtanga o te mohotanga o tāua tipuna ki tēnei taha, ki ngā momo hāhi e mōhiotia nei e tātou i wēnei rā. Ko ahau tētahi, ko ahau tēnei, i tipu mai au i roto i wēnā āhuatanga, otirā i ngākaunui ai o tāua koroua, o tāua kuia ki ngā hāhi i waihangatia mai nei e ratau nō te wā o ngā poropiti Māori. Ā, pēnei a Te Kooti me tōna hāhi arā ko te Hāhi Ringatū, ā, pēnei anō a Rātana me tōna hāhi arā ko te Hāhi Rātana, ā, pēnei anō a Te Ua Haumene, ā, nāna i whāngaitia te Hāhi Pai Marire ki a Kīngi Tāwhiao. Nā, ka puta whaki mai arā ko te Hāhi Pai Marire kei roto i te waka o Tainui i tēnei rā. Ko ngā hāhi matua kei te awa nei o Te Atua, ehara, ko tae mai ngā momo atua ki tēnei o tātou kōngutu. Me kī, ko te minita nei a Creek i haere mai ki roto o te awa o Te Atua, arā, nāna i whakatō mai ai ko te hāhi mihingare ki roto i ahau, ki roto o Te Awa o Te Atua. Ā, katahi ka haere mai te tau 1840 a te tau i tae mai ai a Pihopa Pomparia ki wōku koroua kuia, ki ō tāua koroua kuia e Rauru. Nō reira, mai tēnā wā tae noa i te wā o tōku whānautanga mai ki tēnei ao, i iriirihia mātou i raro i ngā karakia o te Hāhi Katorika. Tōku pāpā he Katorika, tōku māmā he Katorika, ngā hapū o māmā rāua ko pāpā he Katorika. Nō reira, ki te whakautuhia tō pātai, ehara i te mea i tupu mai mātou i roto i ngā karakia tawhito. Engari i tupu mai ai mātou ki roto i te whakapono ki te taha wairua. Ā, koinā tētahi kaupapa nui i homaitia e wōku mātua me wōku tīpuna ki a au, ā, kia whakapono koe ki tō taha wairuatanga. Mā te whakapono e mana ai tō karakia inā rā ka karakia koe ki te Atua. Ki te kore he whakapono i roto i tauna karakia, kua noho mana kore ō karakia. Nō reira, ko tātou tēnei, taku reanga, ko kore au e taea te kōrero mō wētahi atu, engari te nuinga o tōku reanga i patua kinotia i ngā hāhi o whenua kē. Hoi anō, ko te mea whakamīharo i kite ai mātou i ngā koroua me ngā kuia, he whakapono nō rātou ki te taha wairuatanga o te Atua, he whakapono nō rātou kai tua he ao kē atu i tēnei ao, me kī ko te taha wairua. Ā, tuatoru, ki te whakapono koe ki tō karakia ki tō Atua, māna koe e manaaki, māna koe e tautoko. Nō reira, he, he mātāpono nui wēnei e Rauru, e, kia kaua tātou e pōhēhē mā te maha o ngā karakia ka takina e ō ngutu, ka kīia he tangata whakapono. Engari mā, mā te whakapono, mā te whakatinanatanga i, i ōu karakia ki roto i ōu mahi o ia rā, ia rā ka kitea nei te iwi, ko tēnā tangata kai te hīkoingia ia i ngā mātāpono o tōna whakapono. Nō reira, ā, kāre au i tupu ake i roto i ngā karakia tawhito, engari i reira i roto i te wā e whakatō ai te kākano i roto i te kōpū o tōku whaea, te ira, te ira o Io Matua Kore, kei a au, kei a koe, kei a tātou. Ko te, ko te āhuatanga i patua tērā, i whakamoea, ehara i te mea i patua, ake nei pea, ake, pai ake pea tēnei whakaatu i te āhua o aku kōrero, he mea i whakamoea. Ko te ira atua o Io Matua Kore kei roto i a koe, kei roto i ahau. Ko te ira o Io Matua Taketake kei roto i ngā takenga o ngā rakau. Ko Io te Waiora kei roto i te waioratanga o ngā wai e rere nei. Nō reira, koia te pūtake o ōku whakaaro mō tēnei mea mō te whakapono. Kia whakapono ai te tangata ki tōna Atua, kia whakapono ai te tangata ki ōna karakia, kātahi ka kīia he tangata. Ā, e te iwi, oti anō koutou e waitaringa mai ana, e mātakitaki mai nei, ko te korimako o Taranaki tēnei, 98 te iarere, ā, ko au tēnei, ko Rauri Broughton e kōrero ana, ā, ki taku tau whanaunga tonu, taku whanaunga tata tonu, o te waka mātaatua ki a Pouroto Ngaropo. Nā, ko ā māua kaupapa i tēnei pō, ka kōrerotia e māua, Ana, ko te wānga ki te Atua, ana, kua puta i ahu te pātai, ā, nā, e, e pā ana ki te ao Atua, nā, e, e mea ana a Pouroto, i tupu ai ia i roto, a, i te wairua o ngā mātua, me pērā te kōrero. Ana, ka tae rā māua ka kōrero mō ngā hononga o ngā tupuna, oti nō ngā tupuna nei, a Toi Te Uata'i, a Te Awanui-ā-rangi, a Rauru Kīta'i tupuna, a, ērā o ngā tupuna. Ana, ka tahi rā a māua ka kōrero mō ngā taonga nei a te wai kōrero me te karanga. E aha ngā rautaki, ana, kei a Pouroto me ngā whakaaro hei waka pakari, hei waka toka, ā, i ērā taonga ki roto i ngā uri. I te mea tika tonu tō kōrero e Pouroto i te uakanga tai o ā tāua kōrero i te pō nei, ko ēnei kōrero katoa e ua ma te iwi. Ā, kō atu o tērā e te iwi ki te ia i a koutou ki te tuku pātai mai, tukuna mai mā te Pukamata nei, kei te takiwā o te waru karaka ka tīmata māua ko ā, Pouroto te waka oki, te waka utu i ā koutou pātai. Nō tukuna mai mā te Pukamata e te iwi e. Ā, woi anō, ko Pupuka te wānanga tēnei e wānanga nei i ngā kaupapa. Pouroto, kua kaha rongo au i tēnei kōrero ki tētehi o ngā rerekētanga o ngā karakia ā-i, ā, Karaitiana nei me ngā karakia tūturu a ō tātou mātua, e mea ana ko ngā kōrero, ko ngā karakia a ngā Karaitiana e mea inoi, ā, ko te wāanga ki ngā karakia tupuna e waka au. E whakaae ana koe, e waka au te nuinga o ngā karakia a ō tātou tūpuna, waka au atua nei? I te wā i, i kuhu atu ai a Te Mātorohanga ki roto i te wharekai, kua hikina te tapu o, o te ao tawhito. Me pērā pea taku tīmatatanga kōrero hei whakaaro ake. Whakaarohia tātou ki wēnā whakamāramatanga. I te wā i kuhu atu ai ngā tohunga ahurewa, tohunga ruanuku, tohunga kōkōrangi, tohunga kiato, tohunga whakairo, tohunga tāmoko, te aha ake, te aha ake. I te wā i kuhu atu ai rātou ki roto i te whare kai, kua hikina te tapu o te ao tawhito. Me kī, ngā karakia tawhito e kōrerotia nei. Ā, hoi anō, pai tēnā hei whakaaro ake, nē? Ā, tēnei au ka, ka whakaaro i tua atu ā, i, i ahau tonu mō te kawenga o ngā karakia ā, tawhito, karakia ā, Karaitiana rānei. Te tikanga o taku kōrero, inarā ahau ka taki karakia, kei te karakia ahau mō wai? Inarā ahau ka karakia mō wai te painga o ōku karakia? Inā ahau ka karakia, ā, kei te karakia ahau ki te Atua kotahi, kua he rerekē rānei ngā atua e kōrerohia nei e tātou? Tēnei whakaaro, tēnei, kua roa nei te wā ahau e, e wānangatia ana, kia tino kite ai ahau te ara e tika ana mōku ake, ā, kia kawe ahau i tōku taha wairuatanga hei oranga mōku. Tuatahi, ā, ko tōku ara whanaungatanga ki a au, ki te Atua. Ahakoa karakia tawhito rānei, ahakia, ahakoa karakia Karaitiana rānei. Koirei, koinei ōku whakamātautauranga i a au e, e kimi ana te māramatanga mōku e, e rauru. Mm. Me pērā tāu e te tangata, ka tika. Nā te mea kua tae mai te wā kei te rukuhia wētahi ki roto i ngā te puna o ngā karakia a o tātou mātua tūpuna kāpa e rukuhia ki tōna hohonutanga. Engari, ka, inā rā koe ka ruku, kei te ruku koe i te aha? He aha ai koe i ruku ai? He aha ngā momo ruruku e āhei ana koe ki te kōrero ki ngā atua? Wēnei whakaaro wēnei, i whakaarotia ai ahau i te wā ahau e hīkoikoi ana i tēnei ara. Nō reira, wētahi o ngā karakia o tātou tūpuna he whakahau. Anei, anei tētahi tauira, nē? Anei tētahi tauira he whakahau. Whakarongo rā i ō nui ki te haupū a Tāne, ka takina a Takawa, ko Takawa tuatahi, ka takina a Takawa, ko Takawa tuarua, ko Rongomaraeroa. Ka takina a Takawa, ko Takawa tuatoru, ka takina a Takawa, ko Takawa tuawhā, kai te paepae, kai ia whā. Ka takina a Takawa, ko Takawa tuarima, ka takina a Takawa, ko Takawa tuaono, kai ngā maihi, kai ngā amo. Ka takina a Takawa, ko Takawa tuawhitu, ka takina a Takawa, ko Takawa tuawaru, kai te mahau tārearea. A Māui Tikitiki a Taranga ka takina a Takawa ko Takawa tuaiwa ka takina a Takawa ko Takawa tuangahuru kai te pou mataako pea kei ngā poupou paetara kei ngā kaho haumatapū kai te papa no te wānui a Tāne a tēnā ka takina ko Poumua ko Pouroto ko Poumuri ko Pouwaho ko Tapou te wharaua ko te tāhūhū a Tāne Mahuta kai te kōhei nguturua kai te mangō tipi kai te mangō pare kai te toretore i a tai kai te manamana i a pū. Kia hopu ake au te toki i Matanui, ko Te Awhiorangi, ko Manaokuha. Rere mai te maramara tuku kai oke mai nō raro whakahotu nuku whakahotu rangi ko tōku manawa ka irihia. Te manawa tāne mahuta ka irihia, whano whano haramai te toki haumi e, ui e tae ki ēna. Haramai te toki kei te karangatia koe kia io kia haere mai ki te āwhina i a koe i a koe e karakia ana. Kei te karakia koe, kei te kōrero koe ki a Tāne, kei te ākina, kei te tākina koe i a ia kia haere mai ki te whakawātea i ngā, i ngā rākau kua whakairotia mai hei, hei, hei maihi, hei amo, hei tekoteko, hei kōruru. Inā ka karakiatia koe tēnei momo karakia, Kei te karakia koe kia, kia ākina ai, kia karangatia mai, kia Māui, kia haere mai ki te whakanoa i te mahau o tō whare. Nō reira, tēnei tauira tēnei, ā, e tika ana a Rauru, wētahi o, o, o ngā karakia ruruku nei, ā, he, he ruruku nā, mai i te taha wairua ki te taha kikokiko. O ngā rākau, o ngā whakairotanga, o runga i te whare tipuna tēnei momo karakia ka karakiatia mō te whakatuwheratanga o te whare. Nō reira, kei te karangatia koe kia, kia rātou, kia, kia marino ai, kia nō ai, kia hiki ai te tapu, kia wātea mai ai. Nō reira, he, he tono, he karanga, he whakahau ki ngā atua kia whakanō ai te taha wairuatanga o ngā mahi kua mahitia i roto i te ao wairua, kia whānau mai ai ki roto i te ao mārama, te ao tūroa, te ao kikokiko, kia nō ai. Kia āhei ai tāua te tangata, nē, ki te haere ki roto i te whare tipuna nei. Mm. Nō reira, tēnei whakaaro tēnei. Ā, katahi au ka, ka huri atu ki te karakia mō te tapa i ngā rākau. He rākau, he karakia tōtika, ehara i te rākau, ehara i te karakia kei te wero, ehara i te karakia kei te karanga, ehara i te karakia whakahau, engari he karakia whakawātea, kia āhei ai tāua te tangata ki te tiki i ngā rākau mai o roto i te ngahere hei whakahuri, hei waka. Ka kāri ki Pawhaitere ko te ate pū waiho i konei, ko te ata kāuru waiho i konei, ai hoki au ki te umu ā, te tuhi ki Haitai, ki ngā pukenga, ki ngā take, ki ngā weu, ki ngā wānanga, ki ngā tauira, patua kuru, patua whā, patua te toki ā tai haruru. Ko piki hoki nei ki te mara o Kaukanui ā Tangaroa, te ngaru ai e whati ai e Nukutai maroro ka are ko Akohau ko Hinetūhoanga, Hinetuahoanga e kimi ana, e hahau ana i te whānau a Rata. Ko Rata i mate mai i te awa i pikopiko i whiti, mate, maranga mai ai. Ko Whitinuku e Tātāwerangi, whano, whano, haramai te toki, haumi e ui e i tae ki e. Tēnei karakia, he karakia whakawatea i ngā rakau o te ngahere kia tapahi ai, kia whakahuri ai hai waka. Nō reira, ehara i te mea e whakahau ana, he karakia ki te kōrero tōtika ai ki te mauri me te taha wairuatanga o te rākau, e wātea mai ai. Kia wātea mai ai mō te tiki atu hei rākau whakahuri, hei waka, hei pā tūwatawata rānei, hei whakairo rānei, nē. Nō reira, tēnei tēnei. Kātahi ka huri atu ki ngā Karaitiana karakia, hei whakatauira mai te āhuatanga ki tēnei. Ko te nui, ko te katoa o ēnā karakia ehara i te whakahau. He inoi, he tono, he whakangāwari, he whakamarino, he, kia tau te rangimārie, kia tau te aroha. Nō reira, kua, kua āhua rerekē uh, wēnā momo karakia ki ngā karakia o tātou mātua, o tātou tīpuna. Engari ko te ngako, ko te tikanga pea taku kōrero hei whakaaro ake. Ahakoa karakia tawhito ahakoa karakia karaitiana rānei, mā te whakapono ki tō karakia e mana ai tō karakia. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ooh, rere ana te weʻiweʻi i runga, rere ana te weʻiweʻi i raro. Ko koe rā tērā pouroto i ruku manawa pouroto. Ana ki ngā kōrero taketake a ō mātua a te kaununui, a te kauroroa tangata. Koe anō e wetewete ake i ngā kōrero i puta. Me te māra tēnei kōrero e me opu um, i roto i ngā, ngā marama kua taā ake noa atu. Ā, e au, ko au ko tonu te kaiuiui i tēnei rangatira i a Pouroto. Pouroto, ko te wā i tuatahi i kōrero ai tāu ko te wānga ki ngā karakia. Tērā ia tētehi kōrero ko ngā karakia o te ao Māori taketake nei e waka au tōna mahi. Nā runga i ō kōrero me ā tāua kōrero rā, ka noho mai tērā hei karo i tērā kōrero, e i te mea e ara hoki ngā karakia a ngā mātua i te i te waka au anahe, kāo. Koirā au i mauri nui atu ai, ngākau nui atu ai ki ngā kōrero a Pouroto. E te i karakia e toʻu tou, na kua rongo rā tātou i a Pouroto e karakia ana. Na e kōrero ana ki a Io, e kōrero ana ki tēnā atua, ki tēnā atua, ki tēnā atua, ana kia tau atu ki roto i ngā wāhanga o te ware. E tomokanga ware tana mahi, te mahi a tērā karakia. Nō reira, e tika ana me tono, e tika ana me karanga, ā, e tika ana me whakaāu. Ka tae ia Pouroto ka tikina atu ko tētehi atu karakia, ā, wēnei te, ā, te karakia nana, ana, Kākāriki Pōwai Tere ko Tia Te Pūwai o Ita. Ērā karakia nei, e koro ana mō te haere ki te ngahere, haere i runga i ngā tikanga ki roto i te ngahere, haere ki te mihi ki roto i te ngahere, ana haere ki te tiki rākau mai. Ku kore he tohutohu o roto. Ku kore he tohutohu o roto i tērā āhuatanga o ngā karakia. Nō reira, ā, ka kōrero hoki a Pauroto mō te wā anga a ki ngā karakia Karaitiana. E te ia e inoi, e te ia whakamārama, ana ko taua rite ki ngā karakia o te ao a Māui, a Māori ake nei. Nō reira, koia tēnei te painga atu o ngā kōrero, kua rongo ake rā tātou me puta mai nei i a Pouroto. He tangata ka au ki te karakia. He tangata ka oki ki te wānanga. Nā rongo ake rā tātou i ana kōrero e mea ana, kāre ana aa, kāre nei ana ā, aa rānei, ā, ki te wā anga ki ngā karakia, engari ko te wai i te ara o te whakapono. Nē, ki te āta whakapono pūmau taketake nui rawa nei te tangata ki āna kupu, ki tāna karakia, ā, koia kē tērā te, ko te mea nui. Nei e karakia ā i rānei, e karakia rānei nō te ako atu. Engari ko te tino, ā, wainga o tēnei kōrero i ia ia ai au, ā, ki te uiui atu rā ki a Pouroto, nei e, ko ngā karakia katoa a te, a, a te ao Māori e to, e, e, e whakaau. Ana ka mea mai ai a Kao. Nā ka whakatauiratia mai, ka whakatauiratia mai e Pouroto i te tikanga o āna kōrero. Nō reira e tino kōrero ērā, me te kī mai hoki a Pouroto kāre i tupu i roto i te ōunutanga o ngā karakia o te ako atu. Nō muri noa mai ka whirinaki a ia ki ngā tohunga, i whirinaki a ia ki te unga mōio, ana ka tahi a ia ka waiwai haere. A me tērā tērā wāhanga, engari me te wāhanga hoki ki ngā karakia a te Karaitiana, māmā noa iho, ā, ā, tēnei o tātou i a Pouroto ki te wāwā atu a i ērā karakia hoki, kei te āhua hoki o te wā, engari ka oki anō ki tana kōrero, ā, tuatahi me mārama ki ngā kupu, me mārama ki te tikanga o ngā karakia, ā, te mutunga mai, ā, me whakapono hoki. Me nui te whakapono ki ngā, ki ngā karakia e karakiatia ana e te tangata, ana, e oua ana aua karakia i runga i te tika, i runga i te mārama. Nō reira, e taku tauwhanaunga, tēnā rawa atu koe, e Pouroto te kōrero mai rā, te whakamārama mai i tō mōio mō ngā karakia o te ao kōhatu me ngā karakia a te ao Karaitiana. Ka noho mai tērā ko kōrero hei pātaka. Pātaka whakairinga kōrero, whakairinga we'i, we'i mā tātou. E te iwi e, koia tēnei ko te korimako o Taranaki e tuku nei ngā kōrero, e tuku nei ngā kōrero ki runga i a tātou. E tino wānanga kei te tū i tēnei wā. Nō reira, ki a koutou katoa kua pae mai nei, ā, mauri ora ki a koutou, tēnā rawa atu koutou te wai wā i mai nei, ana ki te, ki te whakarongo ki te ia o te kupu o te kōrero e rere ā-manu atu nei, e rere ā-manu atu nei. Te Korimako o Taranaki, ā, 90 ā, tāwaru te iarere, ā, pupuke te wānanga, Rauru Broughton, e kōrero atu nei, aweno. E wai ake nei i tēnei wā e te iwi, ā, mā runga i tēnei wānanga a tātou, ā, ko Ruakere Hond rāua ko Gerard Albert, Gerard Albert o Te Awa Tupua o Wanganui, e kōrero ana rāua mō ngā tūpuna o Wanganui, I noo ki Pariaka i te wā e toitū tonu ana a Te Wiki o Rongomai rāua ko Toukākai. Nō reira, nā runga i tērā, ā, ka uri atu au ki a koe e Ruakere, kōrua, ā, ko tēnei o tātou ko Gerard, e kōrero tēnei i hopukina i mua ake rā, oti anō, kei a kōrua anō te tokotoko hei kawe i ngā kōrero te wai ake nei. Nō reira, tukua. E te iwi e, 94 tāwaru te iarere ko te korimako o Taranaki tēnei, tō tātou pou reo irirangi Māori, ko Pupuke te wānanga, tēnei o ngā wānanga e wānanga ana a Gerard Albert rāua tahi ana ko Ruakere Hond i ngā kōrero mō Pariaka me ngā hononga o te iwi o Wanganui, arā, mai Te Kāhui Maunga me kī, ki Tangaroa, i tae atu ai i ngā tau 1870 ana ki Pariaka, i runga i ngā kōrero oki a Ruakere, e wā i aumaru, e wā i rongomau, ana e kimi ana i te kauparetanga e kaupare atu ai i ngā mahi kino a tauiwi ki tātou ki te iwi Māori. Ā, nā runga i tērā, e te iwi, ki ērā o koutou e ia ia ana ki te tuku pātai mā te Pukamata, ā, tukuna mai. Tukuna mai kei te takiwā o te waru karaka, ā, ka, ka whakautu ā koutou pātai ana e tēnei pae me kī. Nō reira, kia oki atu anō au ki a koe e Ruakere. Ā, koia tērā ko Pariaka e wā i aumaru, e aha ngā mahi o te ia rā ki tō mōio i te wā i a Te Witi rāua ko tōu? Well, te, i te tuatahi e kei te pirangi au kia mihi ki te tika o te kōrero a Gerard mō te, uh, te kaha uh, tapa kau noa iho nei, ana, he kūpapa uh, ki runga i tētahi iwi, engari arā anō te uaua o te noho o te iwi i roto i ēnei tautohenga nei ki te Pākehā, uh, kaiā ana i te whenua, uh, patu nei, pēi nei i te, te ao Māori, nō reira i te kimi i tētahi oranga i tua atu. Nō reira koia anō a Pariaka, ko te tino mahi ki Pariaka he, he tou kai. He tou kai, he mahi kai, wānga i te tangata me te mōhio tonu ko te hunga e, e, e whakatupu ana i ana kai, koia te rangatira o tōna ao. E, e, ehara i te mea ka haere ki te kimi pūtea, kimi aha rānei i tua atu i tōna whenua ake nei. Nō reira, ko te, te tino whakaū o te iwi nei, a, a, a toʻu rau ko te iti me te iwi, haramai ki Pariaka, mahia te kai, ana, ko te kaupapa o Rongo, Rongo Mātāne, Rongo Maraeroa, Rongo Tautangata Matua, uh, koia anō ko te maungārongo kōrerohia nei te rongomau. Engari anō ko te, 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 te mahi ki reira, uh, tērā pea kia oki anō ki te kōrero mō toʻu rau ko Te Uiti, ana, ko, ko, ko toʻu tērā, ko i a ia te mana atua. Uh, i te tīmatanga o Pariaka, tae mai te karere o te atua ki a ia, kia, kia, kia mou ki roto ki tēnei mea te pono ki te atua. Uh, ko ia tērā kaha nei te pupuri i tērā kōrero. Nō reira, i reira anō i Pariaka ngā kauau, ngā kōrero, ā, ngā, te māramatanga me kī, ka tukua atu ki te tini o ngā tangata e tae mai ai ia 18, ia 19, ā, ki runga i a Pariaka. Ā, ko, ko, ko Te Uiti o Rongomai ko ia te kaikōrero, ko ia te waha kōrero i ērā anō ngā kōrero, ngā pūrākau o te Paipera, mō Hōhepa, ā, mō wai atu rānei, i a ia ērā kōrero ana he whakatauira i tēnei kaupapa o te maungārongo. Nō reira kei te tika te kōrero um, Rauru, uh, he aha, te, he aha tērā te mahi ki roto o Pariaka i tērā wā. Tuatahi, whakatupu kai. Ā, me te mōhio tonu, ā, he kaupapa ko tō rangatiratanga tērā kei te kapu o ō ringa, ko te hua o te whenua. Ko te tuarua he wānanga, ā, e rūnanga nei, me kī, ka tae mai ngā rangatira o tērā iwi, o tērā iwi, ka whakatūria ō rātou whare, ka nohoia tērā ki tana marae, ki tana whare, ki tana marae, tana whare, ana, ka tae mai ana iwi, ana, ka noho ki, ki runga i tērā nō ngā kāinga. Ana, ka tae mai ngā rā kōrero, ngā rā o te rūnanga nei, ana, i roto o Rangikāpuia, koirā te tino whare rūnanga nei o tērā wā, ā, ka tae mai ngā iwi ki te whakarongo ki ngā kōrero, ā, ki, ki te rapu i tērā kauparetanga i kōrerohia nei e Gerard, ā, kaupare nei i te riri o te Pākehā, te kaiā o te Pākehā, ā, mahi nanakia nei a te Pākehā i tērā wā, ana, ko te kōrero nei, ko te maungārongo ki runga i te whenua, he maungārongo ki te tangata. Tērā anō, ko te mate o te whenua, ka mate te tangata. Nō reira, i te kimi i te maungārongo e tāia ai, pēnei tonu, tou te kākano ki, ki roto i te whenua, ka tupu ko tēnei mea te oranga tonutanga. Kia oki anō ki te kōrero nei mō te ua aumeene, i a ia te Pai Marire. Engari i te wā i wehe atu ai te Pai Marire, ana, ka, ka kīia ake he auau, ana, ka, ka aere i te uarahi o te riri. Engari, ā, i reira anō a, a, a Te Ua Aumeene ka noho ki te pōkerekere, ki te pō, pōuriuri, i te mamae ki tērā mea ko tana kaupapa o te Pai Marire he kaupapa maungārongo kē, he rangimārie anō, nō reira, ā, tata nei a, a, a Te Ua Haumēne ki tana matenga nei, ka hurumutu atu ia i tērā wā o te 65, ka, ka pākina atu ko te kaupapa o te, o te Pai Marire ki a Toʻu Rao ko Te Uiti, ki a Motutū Kirikau, ki a uh, Taikōmako me te kī, ana, rapua tēnei mea te maungārongo. Uh, whāia ko te huarahi o te maungārongo, uh, ko toʻu kākaʻi tērā ka kitea tērā whakapono i roto i te Paipera, i roto i te Atua. Ki a au nei, koirā anō tētahi mea i tō mai te awa, tō mai a Wainuiārua i te kimi i tētahi kaupapa ā-wairua, ā-ngākau, ā-whakapono e taea ai te puta i ēnei taimahatanga o te wā. Nō reira, koia pea tētahi o ngā tino take ka kaha piri nei Te Wainuiārua ki a Toʻu Kākaʻi. Oh, tēnā rawa atu koe Ruakere te waka wānui me te āta waka wānui i ngā kōrero e pā ana ki ngā mahi i mahia i te wā o ngā poropiti ki runga tonu i te papakāinga nei o Pariaka. Ā, kei te oki atu anō au ki a koe, Gerard. Ko wai ngā mātua e mōhio nei koe i aere e ngā, ngā rangatira, i ara i a Wanganui ki Pariaka? Oh, e maha, e maha. I te whakaua mai tētehi ka mahue mai ētehi atu ki muri. Mm. E oti nō mōku ake, e, mō aku karangatanga, Me te mōhio au ko Te Urumingi tētehi, ko Rātana Te Urumingi. Nā roto ana mai o ngā kāwai a, a Ngāti Tuera me Ngāti Inearo. E mōku ake mō, mō Ngā Paerangi, ana koia ko Te Ritiu o Kataa. Rāua ko Kareana Tāau, ngā tūpuna i akiaki i whakaauau te iwi kia maranga ake. I te mea, hoki ana au ki te ia o te kōrero mō te mōiotanga o ō tātou iwi ki tēnei mea ki te rongomau. E unga mātou ai ki te kawenata tawhito o te Paipera Tapu. He take tōna, ka tika, mō te ngaki i te riri, kei reira anō hoki rā tērā kupu. Te ngaki i te utu. Engari kei reira anō hoki, kei te kawenga tawhito, te kupu mō te aere o te iwi Urae, te Īpēru, nē, te Hebrew, i te mau ereeretanga. Nā te iwi Iipa rātou i mau ereere. Nā, e rite te whakaaro o ngā mātua i roto i te aupēitanga o tauiwi ki runga i ō tātou iwi Māori, i tō te Paipera, i tō te Kawenata Tawhito. e kōrero mai ai mō te urae me tā rātou mau eretanga e te iipa. Nā, kei roto i taua waiata rongonui, he waiata kua ngaro i a au i Wanganui, engari kei te waiatatia tonutia i roto o Taranaki. E mea mai ana ka tere moana nui atu ngā waka iu kei Pāpūrona. Kei te mōhio tātou ko Pāpūrona te wā i i mau ereeretia ngā urae, nē. Nō reira, ko te wā tēnā e kōrero ana te waiata mō ngā tūpuna i ari atu, i mau ereeretia atu e tauiwi, kia mau ereeretia rātou ki Ōtākau. Nā, kei roto i taua waiata taua whakaaro. E rite ana te utainatanga o ngā tūpuna i runga i ngā kaipuke i te utaina o ngā urae ki runga i ngā kaipuke me te mau eretanga o ngā iwi ipa i runga i rātou. Nō reira, koirā te take i te mea e unga mātou ai ki te kawana tawhito me te kawena tā au i roto i te Paipera Tapu. Kei reira anō ngā tohu mō tēnei mea, mō te rongomau me ngā tikanga o te maungārongo. Nā reira, kia mutu ai ngā mahi pakanga, kua huri ngā iwi ki te tautoko ake i te kaupapa. Ana ko rātou ētehi o ngā tūpuna i tū mai ai, i whakaara i te iwi i roto o Wanganui kia haere ki te tautoko tērā kaupapa o Te Retiu ko kare ana rātou ko Te Urumini. Tukuna mā tētehi atu he karangatanga nō rātou ki ērā atu o ngā wā i roto i te awa hei kōrero mō ō rātou ake tūpuna. Oh, kei, kei runga noa ake ngā kōrero e rere ake nei i a kōrua tahi, e tino Gerard kōrua ko, ko Ruakere. Uh, kua kōrero mai koe mō te waiata nei mō te rā o mai e. Ana, nei, kōrero, ko te rā o mai e tēnei. Koe rau ki te taki whakaarotia, koinei e wā pai, ā, i kōrero tēnei kaupapa, ko mai e tēnei. Ā, ko te mai e o te tau 1860, i puhi ai, i tuku e te tauiwi te pū ki runga te koia. Ā, tae noa rā ki te wā i rere ai e rawa o tātou mātua, ā, i kāwāki, i kāwākina, e rawa o tātou mātua ana ki, ki runga i a Inemoa, ana ki, ki Te Waipounamu. Riro i ereere atu ai. Gerard, ko taku pātai i konei, ā, ko iti o ngā mātua o Wanganui i riro mau ereere ki Ōtākou? E ai ki te kōrero āna, ko ētehi, engari ko ngā rangatira kāore i mau ereeretia. Engari ko ētehi, ki taku mōhio, ko ngā mea i mau eretia ai, ana ko rātou ngā kai mai i ngā taiapa, nē, i ngā kai parau i te whenua. Ko rātou ngā mea i mau eretia. Nō te pāuatanga, te rā o te pāua, kua uri e te iwi o ngā tupuna o Wanganui, me te Kingi me Utuku, ki te koʻikoʻi i ngā rangatira e noho nei i roto i Pariaka kia haere oki. Ahakoa e te iwi o aua tupuna i whakaokia e Mete Kingi rāua ko Utuku ki te kāinga, i noho kau ko ngā wāhine. Ngā wāhine kāore i aro ki te kupu a Mete Kingi, tana karanga, hoki mai aku tamariki ki te kāinga, kāre rātou i aro ki tana kupu. Nā reira, yeah, i mau eretia e te i, engari ko ngā rangatira kāore i mau eretia. Ruakere, kare kore, ka koe te waka wānui tēnei kōrero? Ko te mea nui nei, um, he tini anō ngā tangata i mauheretia nei uh, i roto anō i ngā tohe, i te wā e huhutia nei ngā titi o ngā kaiwea, i te wā e hangahanga ana i ngā taiapa i turakina e ngā hōia, te wā e parau ana i te whenua, uh, katoa o Pariaka i uru ki roto i ērā mahi. Nō reira, tē taea te kī, ana, kāre a Wanganui i reira, engari ko te mea nui nei, koinei tētahi rangahau ka tika hoki kia āta tirohia e Pariaka, kua roa e huna ana ēnei kōrero ki waenga i ngā whānau, e mōhio ana tērā whānau, tērā whānau, ko wai tērā i mauheretia, engari anō, Ētahi anō o ngā whānau e noho huna ana ērā kōrero. Ko te uauatanga pea i te wā i mauheretia atu ai, ka pātai te Pākehā ki, ki ngā, ngā tāngata nei, ko wai anō tō ingoa, ka, ka, ka hoatu noa iho nei tētahi ingoa, um, uh, ingoa rerekē nei, uh, pēnei te ture, uh, pēnei uh, uh, te kiore, aha rānei, auaua, e, e, e ingoa i puta noa iho nei, ia wā ka pātaia, ka hoatu ingoa anō, ingoa anō, nō reira ētahi o ngā ingoa ka kite i runga i te, i te pepa, uh, rerekē noa nei i ngā ingoa uh, e mōhiotia ana i roto i te whakapapa o te tangata. Uh, nō reira, koinei tētahi o ngā tino rangahau kare noa kia oti pea i a, i a Pariaka, i a Taranaki, a Wanganui, te āta whiriwhiri, ko wai anō ērā i, i kawea atu ki, ki Te Waipounamu, otirā, uh, mauheretia atu i, i roto o Pōneke. Nō reira ana, ko te, ko te tohe tērā i tīmata i te 78. Ā, nō reira, waru tau pea e noho ana te iwi mai i te wā i a Te Wainuiārua i roto o Pariaka, kāre kore kua uru ki roto i ērā ereerenga. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ka, ka mutu pea. Ka mutu pea kōrua i Gerard, ā, kōrua tahi ko tēnei o tātou i a Ruakere. Ā, he kura maimaiaro ēnei kōrero kua wārikitia mai, kua kauora ia mai nei e, e kōrua ki a tātou. Ā, pariaka tū mai, tū mai, ā, i roto i tō aroa, tū mai i roto i tō rangimārie, tū mai rā i roto i te maungārongo. Koia tērā kua rongo ake tātou i ngā tau 1860, 70 o tērā atu rautau. I te wā e ora tonu ana te uti o Rongomai rāua ko Toʻukakai. Koia tēnei ko rāua i āpai i te rangimārie i ngā kupu o te ao wairua, ngā kupu o te atua, ngā kupu o te Paipera, āwe anō hei whakaraupī i te iwi. Koira te, te tino a o Pariaka i tautiaki ngā iwi i te wā o, o te pāwerawera nui, i te wā o te muru me te raupatu, me ērā kinonga katoa i tau, i tau ki runga i ō tātou iwi. Ā, ko Wanganui te tio ngā iwi tau atu rā ki reira. ki runga i a Pariaka i tērā wā. E rongo ake ana i tae ake rātou, te iwi o Pariaka, ā, ngā iwi o Wanganui ki Pariaka i runga anō, ā, i te, i te kaupapa tonu, te kaupapa atua, te kaupapa wairua. Ā, tēnei te wā i te tino pōraruraru, ā, te ao Māori katoa. E muru whenua te mahi, e kōuru tangata te mahi. Ērā uatanga katoa. Nō reira ko Wanganui tētehi o ngā iwi tae atu ki ō rātou whanaunga. Koirā hoki tētehi ā, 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 ā uatanga kāre i tino kōrerotia. Arā, e whanaunga a Wanganui ki a Taranaki. E whanaunga i te wāhanga ki te maunga o Taranaki. Tērā maunga i ara mai i a Tongariro mā, i a Pīanga mā. Nō reira ka noho whanaunga. Ki te kore hoki mō Taranaki, ku kore hoki te awa o Wanganui. Nō reira ka noho mai ko tērā hononga atua. He hononga atua tērā. Ā, e whanaunga tonu atu. Ā, i moemoe ngā uri o Wanganui ki Taranaki, ā, e moemoe tonu nei i roto i ēnei rā. Ana, i kōrerotia te wāhanga ki ngā tupuna i riro mau ereere. Ana, taku pātai nei i a Rea Wanganui, āna, Ā, i te wā i titia ngā, ā, ngā rākau ki roto i te whenua, i whakatūngia ngā taiepa, i pāraungia te whenua, ana ko Wanganui i roto i tērā uatanga tahi. Ā, i kōrerotia hoki te wā a ngā, ā, ki ngā mātua, ā, o Wanganui i tae ake ki roto i a, i a Pariaka noho ai. Ā, e, e unga poi, ngā mātua o Wanganui, e unga poi hoki ngā mātua o Taranaki i Pariaka. Nō reira wā i aumaru. I pātai au i te pātai ki a Ruakere, e aha ngā mahi o te ia rā, ana ki roto o Pariaka i te wā, ā, i reira ngā mātua noho tahi ana, ka kī mai e whakatupu kai, e kōrero karaipiture, e waiataina i ngā waiata. Ka tae i a Gerard ka kōrero mō te waiata mō Te Rā o Mai. Te Rā o Mai. Ana, tērā waiata e, ki tōku mōhio oki. Nā Wanganui kē tērā waiata i whakaī. Ā, koinei e tino ngā kōrero e, i rongo ai au i roto i ngā tau. Ā, wēnō rā, nā runga i tērā ka kite i te kaa hononga. Ka tau ki te wā kua āhua māmā haere te wā, kua oki atu a, a Wanganui ki Pariaka, ā, ki Wanganui, waka Pariaka mai ai. Koirā hoki ngā kupu waka mārama a tētehi tupuna a ko Mete Kingi tana ingoa. Nā Mete Kingi o Wanganui, nāna rā te kōrero, ā, me oki atu koutou waka Pariaka i a koutou, oki atu e Wanganui waka Pariaka i a koutou. E ā rawa te tikanga o tērā kōrero. Kawea ngā mātāpono, kawea ngā uara, kawea ko te mauri o te kaupapa nei mai Pariaka ana ki ō koutou ake kāinga. Nō reira, koia tēnā. Koia tēnā ko ngā kōrero kua puta mai nei i te tokorua nei. E tiro aroha ake ana au ki ēnei kōrero, tā te mea kāre e tino rongo ana i ēnei kōrero. Kāre tonu e rango, kei ētehi tāngata ngā kōrero, kukore i te katoa. Nō reira, ka tika ki pūia ēnei kōrero e te au. Ana, kia rongo mai ai, ā, kaua ko ngā taringa, engari ko ngā taringa rawa o te ngākau o ia uri, o ia uri, i ngā kōrero, ā, mō te hononga o Taranaki, otirā nō te hononga o Pariaka, arā, ki te hononga, ā, o Te Awa Tupua. Ko ngā iwi o Kaiwaiki tēnei rā, ā, me ngā iwi o roto o Ngāti Tuera, Ngāti Hinearoa, Parikino, ngā iwi kā i tae ake rā, ā, ki roto i a Pariaka i ngā, i te wā i ngā poropiti. I te wā i ngā poropiti ko rātou i tae mārire atu ki reira, kawe mai ai, kawe mai ai ngā kaupapa. Nā runga i tērā, hoi anō e mihi ake ana ki ō tātou mātua tūpuna, ā, i te wā e mumura ana te ahi, i tūtū ai te puehu, ko koutou rā tonu tērā i āpai rā i te rongomau me te rangimārie. Nō reira, pai mārire tonu atu rā ki a koutou katoa, ā, kei ōku mātua, kei ō tātou mātua tūpuna i tū, i tū hei oranga mō tātou te kākano tangata o tēnei waka tupuranga me ngā waka ukinga me ngā waka tupuranga te haere ake nei. E te iwi e, koia tēnei ko Pupuke te wānanga e wānanga, ā, kei te tū tonu i tēnei wā. Te kori waka o Taranaki, 98 te iarere e taki mihi atu nei ki a koutou. E wai ake nei i tēnei, e muri ake nei, arā, ko te, ā, ko te wā a ngā kī te tauparapara. Arā, ko te tauparapara, ā, i rongo ai koutou i te uakanga tai, ā, i te tīmatanga tonu o tēnei wānanga. Ana, ka whakamāramatia ake au, ā, i te tauparapara me ngā kupu o te tauparapara. Kia ū, kia mau tonu mai, kia uīta, uīta, mau tonu rā. Ko te ingoa o te tauparapara e tū nei, ā, koia tēnei, ko Kau Horahia, Kau Horahia, nē? E āua momo wāriki, wārikitia, nē? Ā, kei konei ngā kupu kei mua i a tātou i tēnei wā. Nā, Kau Horahia, Kau Horahia, ngā kōrero, nō reira wārikitia atu ngā kōrero, Kau Horahia, Kau Horahia, ngā wānanga. Kauarahia ki te āti tupua, kauarahia ki te āti tawhito. Nā, ko te āti tupua me te āti tawhito ki te ao wairua, ki ngā tupua, ki ngā tawhito. Nā reira, horahia atu ngā kupu kei a koe, kei te kaikōrero, arā, ki te ao wairua, ki te ao atua. Ko Matitikura te ware o te motu, nā, kia kōrero ai mō tēnei wāhanga. Matitikura, e ai te kōrero, koinei te ware o te motu. Ā, e ari te, kei, ka ari te kōrero mō te motu nei o Aotearoa, te motu rānei o Te Waipounamu, kāo. Ā, kei te kōrero kē mō te ao, ko Matitikura. Ko Matitikura te ware o te motu i ui ai a Ranginui e tū nei, a Papatūānuku e takoto nei. Ā, ka puta ki te waiao ki te ao mārama. Nā, koinei hoki te ware, ā, i ui ai a Ranginui e tū nei, i ui ai a Papa, koinei te ware o Ranginui rāua ko Papatūānuku. Koinei te ware i noho ai rāua i te wā e piri ana rāua. Kei te tū tonu tērā ware, arā ko te tāūū o tērā ware kei tua atu o ngā kapua, ā, ko te, ko te paparahi o te ware kei raro i a Papatūānuku. Ko Matitikura te ingoa o te ware. Mm. Nā, kia hoki ake anō rā ki ngā kupu e kite nei tātou. Kauora ia, kauora ia. Kei, kei te kōrero tērā, kia wārikitia atu a, e te kaikōrero, e te manu kōrero, ko āna kōrero i tēnei. Wākina, tukuna, nē, kauora ia, kauora ia. Kauora ia ki Te Āti Tupua, kauora ia ki Te Āti, ki Te Āti Tawhito. Nē? Kauora ia oki ngā wānanga. Ko te kupu wānanga nei e kupu anō mō te tino mōiotanga. Nē, mō te tino mōiotanga. Ana, kauora ia tērā. Ō atu ki runga ki ngā au. Nē? Ā, kei te kōrero kē tēnei wāanga nui, ā, mō te tuku atu i tō rauaroa, tuku atu i tō mōiotanga kia taea e tō mihi, ā, te waimana. Te waimana. E ara tēnei i te mihi noio, engari e mihi no te papa ngākau, ā, e mihi oki nō roto i te mōiotanga, te wānanga, mōiotanga nui, ā, i roto oki ā, i ngā kōrero o unu. Nē, he ā te kōrero ēnei, he ā kōrero wairua, he mana, he ngako, ā, tō ngā kōrero nei. Nē, ki te Āti Tupua, ki te Āti Tawena. Ā, ko Matitikura te ware o te motu. Ā, ko ia tērā, kei te kōrero tēnei mō te ware o te ao. Nē, i ui ai a Ranginui e tū nei, i ui ai a Papatūānuku e takoto nei. Koinei te wā i e noho nei tātou ngā atua, ngā tupua, ā, te ao wairua me te ao tangata, ngā kararehe, kei te noho katoa tātou ki roto i a Matitikura i tēnei wā. Kei konei tātou e tau ana. Kei konei tātou e ā-ā ana. Kei konei tātou e oreore ana, ā, kei konei tātou e wānanga ana. Nō reira, kei te kī tērā, ā, e uri tātou nō tēnei ware, nō Matitikura, te ware o Ranginui rāua ko Papatūānuku. Nō reira, ka tukuna atu Ka kauora ia atu ngā kōrero a ki roto katoa i te ware o Matitikura e tū nei. Ā, e awakamaia ai tēnei tauparapara i te wā he take tāu, i te wā he kaupapa nui tāu hei kōrero, hei tauparapara. Nē, koia tērā. Nō reira, koia tēnei ko ngā whakamārama mō te tauparapara i tēnei wā. Hoi anō, tō tātou pou reo irirangi waka kōrero i a Te Korimako o Taranaki te pāpāo atu nei ki a koutou katoa e kauora ia atu ana ana kupu ki a koutou 94 tāwaru te iarere. Hoi anō, kia mōhio mai rā koutou a muri ake nei, ā, ko te wā ngā whakamutunga ki te pao me tā tātou karakia whakamutunga. He pao te kōrero e wai ake nei, ā, māku tonu e whakamārama ake. Nō reira e te pao, Tangi mai koe, i ere mai koe, ta tangi mai rā. Ka tuohu te ngākau ki aku rangatira E rongo nei i tōu manaakitanga e ā i roto nei e. Ka tuohu te ngākau ki aku rangatira E rongo nei i tōu manaakitanga e ā i roto nei e. Oh, karanga mai rā e te pao, karanga mai rā e te pao me ō kupu. Mm. Āna, koia tērā, ko te pao ā o tēnei wā, ā, e mihi ake ana ki ngā rangatira, e mihi ana te ngākau o te tangata ki ngā rangatira, ā, mō tō rātou manaakitanga mai, mō tō rātou raupī mai, ā, mō tō rātou kāuiaui mai, ā, i tētehi ui. Ana, ka mutu ana tētehi ui, ā, koia tērā, ā, te mihi. Ā, te mihi atu hoki ki ngā rangatira oti anō o muri, ki ngā rangatira rānei o te paepae, o te hau kāinga. Nō reira, ka noho mai ko tēnei pao hei, hei tino tuku, hei tino whakairo, whakairo me te whakaahua, ā, i ngā kupu o roto i te whatumanawa o te tangata. Nā, ka, ka rongo ake nā koutou i ngā kupu rā, ā, kei ngā kupu tonu te whakamārama, Ā, koia tēnei, ā, kei te mōhio rā tātou ko te pao, he kōrero poto noa iho, engari nui, nui, nui noa atu, ā, ngā whakamārama kei roto, ā, i te pao, ā, me āna kōrero katoa, ana kua puta mai nei. Nō reira, ka noho mai tēnā hei ako mā koutou. Tēnā hoki koutou te hunga kua whakapā mai ki a au, ā, mō te wānga ki ngā tauparapara me ngā pao, tēnā koutou, ā, tēnā koutou e ako nei, ā, i te āhuatanga ki ngā tauparapara me ngā pao. He koanga ngākau hoki te rongo ake rā i ērā kōrero, ā, mai i a koutou e te iwi, ā, e kōrero ana, ā, e whakamihi mai ana, kaua ko te mihi tāku i ia ia ai, engari, ā, e tino nui ana te ngākau o te āhuatanga te rongo ake kei te ako, ā, rā koutou i ngā kupu, i ngā kōrero o ngā pao, ā, me ngā tauparapara, ā, ka kauora ia. ā, i runga i tēnei wānanga, te wānanga o Pupuke te wānanga i tēnei wā. Bueno, he waka kapi ake māku, ā, ki a koutou katoa, ā, e areare mai ana, ā, koia tēnei ko ngā kōrero, ā, mai o te waka tauki kōrero, ko au te taupā, kīhai puawai aku moemoeā, ka tika rā tērā. Ko tātou tonu ko te tangata te taupā. Kei a tātou te tikanga, kei a tātou katoa te mana me te kaha e taea ai e tātou te rangi, te whenua, tua atu. Ā, me te mea nei, ā, e tātou mā ngā kōrero i puta i a, i a Pouroto, ō, ka rere ana te wehiwehi. Āta whakarongo ki ana kōrero, he, he tangata tēnei i noho, ā, i ngā rekereke i raro i te kauae o ngā tino mātua o ngā tino tohunga i tōna nā wā, o i tō rātou nā wā. Ā, nō reira e te tākuta e Pouroto, tēnā koe. Ana, kua tākutatia tēnei takata. Ā, wena ka mutu ana ki ngā kōrero aroa i puta mai a i a Ruakere Hond rāua ko Gerard Albert. Ā, ka noho mai ērā kōrero hei tino kōrero mā tātou. Ā, he nui ngā kōrero e pā ana ki taua kaupapa, ā, nā mō Pariaka koia tonu tēnei. Me te mea e ara i te mea ko Wanganui anake te iwi i noho mauri tau ki reira i raro i te aroa nui me te korowai nui o te rangimārie, engari arā i te iwi o te motu i noho tau ana ki runga ana i Pariaka i tōna nā wā. Nō reira, ka tau mai ki tā tātou nei karakia whakamutunga tēnei, wena i mihi ake rā ki a tātou i tēnei wā, ā, i taupopoki i a tātou, ana ki te kaʻu hoki o te, o te rangimārie, ā, i roto i ā tātou mahi katoa, ā, wen, me te mea nei, ā, te urutā, ā, me, me kaha tonu rā tātou, ā, ki te tautiaki, ki te manaaki ake i a tātou, nā roto ana mai te urutā e ngau tonu nei, e ngau tonu nei. Nō reira me ngaua, me ngaua te urutā, ā, ki te aha, ā, ki te whakapono, ā, ki te aha, ā, ki ngā kōrero tuku iho a ō tātou mātua, ā, wēnā ki te aha, ki te whanaungatanga. Ka noho mai ko te whanaungatanga, ā, me te noho mauri ā tau me te noho ā-uru, ā, koinei ngā taonga hei patu i te rerenga, ā, i te oranga hoki o te urutā e rere nei, e rere nei, e rere nei. Nā runga i tērā kei te mau tonu au ki taku tokotoko. Ā, i tēnei wā, nō reira ka hoki ake nei au ki tēnei o ngā karakia o te ako atu hei tuku mauri ora ki runga i a tātou. Urunga tapu te mauri, tūturu i a nuku, tūturu i a rangi. Kei te muinga o te rangi, kei te rarawe o te rangi, tēnā tō mauri ora ka whakapiki, tēnā tō mauri ora ka whakakake. Tēnā tō mauri ora, ka iti i eke te rākau o te putanga i eke ki te rākau o te aweawe. Ka eke i eke ki a Ranginui e tū nei, ka tāmoua, ka tāmoua, ka purutia. He rongo e whakairia atu ki runga, turuturu ōwiti whakamaua kia tīnā, tīnā, haumie ui e, tāiki e, Pai mārire. I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira ka urangi ka moa i a rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga.